Mae Gwasanaeth Tân ac Achub Canolbarth a Gorllewin Cymru wedi lansio ein Gynllun Gwella Busnes Blynyddol newydd, sydd wedi cynllunio i helpu y gyflawni ein gweledigaeth, ein cenhadaeth, ein gwerthodd a'n hwmrwmiadau. Mae'ch barn yn bwysig iawn i ni, a dyna pam wrth i ni ddatblygu ein cynllun ar ydym yn cynnal gweithgareddau ymgymhori sylweddol a staff, cyrff cynrychiadol, sefydliadau partner ac aelodau o'r cyhoedd. Rydym wedi creu 5 amcan a fydd yn ffocysu ar ddatblygu ein pobl a chreu gweithle amrywiol sy'n ddeniadol i ymuno ag ef. A hynny gan edrych ar ffyrdd newydd o gael effaith gadarnhaol ar eu cymunedau, parhau yn eu taith tuag at ddod yn zero net erbyn 2030, ymgymffori cyfleoedd i gipio, gyfathrebu a gweithgaredu pob agwedd a ddysgu sefydliadol a pharhau yn waith a ddatblygu gwelliannau, amcanion a mentrau sy'n canolbwyntio a rheoli risg gymunedol. Gellir dod o hyd i ragor o wybodaeth am ein 5 amcan ar ein gwefan www.tan.gov.uk. Rydym yn hyderus y bydd yn amcanion hyn yn ein galluogi i esblygu a hynny mwyn diwallu angenion newidiol y cymunedau a wasanaethwn a darparu gwasanaeth effeithlon o radd flaenaf i'ch cadw chi a'ch teuluoedd yn ddiogel.